kong nei. Hih bang Tanpa kong nei, lungdam lua ing. Amen. Nang lo, nang lo kei kalsuan nuam kei, Topa aw. Amen. Nang lo bangmah sem nuam kei, kei hong makai. Hey! Ka husan bek mah teng, nang lo deidang nei kei. Hong nusia lo, hong taisan lo, na thu man hi. Ka kha dangtak laitak, nunna khitui nong piak, ka bangkim nang na hi, nong itna thu hi. Ka husan bek, ka husan bek. Amen. Halleluiah. Hong nusia lo, hong taisan lo, na thu man hi. Ka kha dangtak, ka kha dangtak laitak, nunna khitui nong piak, ka bangkim nang na hi, nong itna thu hi. Topa itna khutbetna pia dih ni. Halleluiah. Amen. Tu bang hun khawnga i aw in Topa phat pen hampha hang ei. Amen. Inn a om leng zong, mate, i phat loh hun zong om ding, i aw a dang a i zat hun zong om ding ahi hang. Tuni, tu hun laitaka hih i aw tawh Topa i phat khak hampha hang ei. Halleluiah. I lungdamna khutbeng na ko ziahziah dih ni. Praise the Lord. Hih praise song, phatna la, thunei Pasian, zan ni-a i sak pen sakhawm i tutsa i si tak maw, Pasian bek hi sian ni maw. Ok. Dawng khat sa lai ni, tua pan siapa sam ni. Hih la pen zan ni tentan kahna pana i sak, i sin hi na, pawlkhat in thei ding, pawlkhat themkhat buai lai thei maw. Ahi hang sa to thei mang lel ni na, Topa min phat khawm dih ni. Sang pen itna nei Pasian. A sang pen itna nei Pasian, kikhel lo minthang in bang lian, na khempeuh tung thunei Pasian, nang na lian hi. Mun khempeuh ah nang na om hi. Hun khempeuh na khut sung om hi. Na khempeuh bang thei Pasian, na khempeuh na thei hi. Nang lo, nang lo phatna ngah ding kilawm a dang om kei. Min khempeuh, min khempeuh sang min lian pen, sang pen kilamto. Pahtawina, pahtawina sang pen nang ahi. Ukzawhna khempeuh nang ahi. Min phatna khempeuh nang a bek hi. Topa, hey! Van le lei in nang hong phat hi. Mi khempeuh kunin hong pia hi. Na kumpi gamkip tawntung hi. Nang na man hi. Sang pen, a sang pen itna nei Pasian, kikhel lo minthang in bang lian, na khempeuh tung thunei Pasian, nang na lian hi. Mun khempeuh, mun khempeuh ah nang na, amen. Hun khempeuh na khut sung om hi. Na khempeuh bawl thei Pasian, na khempeuh na thei hi. Nang lo, nang lo phatna ngah ding kilawm a dang om kei. Amen. Min khempeuh sang min lian pen, sang pen kilamto. Pahtawina sang pen nang ahi. Ukzawhna khempeuh nang ahi. Min phatna khempeuh nang a bek hi. Topa, van le lei, van le lei in nang hong phat hi. Mi Mi khempeuh kunin hong bia hi. Na kumpi gam kip tawntung hi. Nang na man hi. Sihna tung, sihna tungah guangzopa, kei lam hong pang den Topa. Nang a dingin na haksa khat bek om kei. Thu khempeuh, thu khempeuh tung gualzopa. Amen. Ka suangpi le ka bukna, nang a dinga piang thei lo khat zong om kei. Sihna tung, sihna tungah gualzopa, kei lam hong pang den Topa. Amen. Nang a dingin na haksa khat bek om kei. Thu khempeuh, thu khempeuh tung gualzopa, ka suangpi le ka bukna, nang a dinga piang thei lo khat zong om kei. Pahtawina, pahtawina sang pen nang ahi, ukzawhna khempeuh nang ahi, minphatna khempeuh nang a bek hi. Topa, van le lei, van le lei in nang hong phat hi. Mi khempeuh kunin hong bia hi. Na kumpi gam kip tawntung hi. Nang na man hi. Khut beng ziahziah, Topa phat ni ei. Halleluiah. Amen. Amen. Eite lakah Topa om ni ei. Halleluiah. Eite lakah Kha Siangtho na sem khin hi. Khatvei Topa kammal le a zat dih siapa Sia Mung khut beng ziahziah muak khawm dih ni ei. Come on. Amen, amen, amen. Beng lai, beng lai. Lungdam ei. Hih lai-ah kimu kim hia guai? Kimu tak lo maw? Lem ding maw? Ok. Zan ni hong pai lo, tuni hong pai thei teng khut hong lapsak uh le. Ka lai. Na khia ta uh le. Hih lai bel i sangkahna le i off day tawh kisai in ah kuamah kimawhsak thei khang in. Ahi hang i gamlam zong hih ci veve mawk ahi ve. Khulsei khat bawl leng a ni a ni a kibehlap toto in ah a tawpna ciang bangah om lai le hoih dih ven. A pat ni la kuamah hong pai khol lo. Tua le zan ni hong pai lo tampi tak om ahih ciangin ah, zan ni a teng nai lang bek ahi zongin ah i tel theih dingin ah a tom penpen in ah gen ni in ah. Hih pen Pasian, Pasian. Hong zui uh leh, Pasian in. I vekpi in zui ding maw? Pasian in na khempeuh a piansak ma-in, Ama nasem dingin vantungmite bawl a, a bawlsa vantungmite khen thumin khen hi. Gabriel le a pawl, Michael le a pawl, Lucifer le a pawl. Pasian in ama nasem dinga kuate bawl ci ei ta? Vantungmite. Tua vantungmite khen bangza khen? Kuate? Bang cia suang tumtuk bang kei nu a le. Cih setset dih nei guai. Vantungmi khen bangza khen? Kua teng ai ta? Tua dih sa mai ve. Gabriel, Michael, Lucifer. Gabriel le a pawlten Pasian adingin bang na sem hiam cih leh lungdamna thu tangko. Message from God. Pasian kiang pana message pen mipite tungah gen. Ahih kei leh messenger. Tua pen Gabriel le a pawlte nasep. Gabriel maw? Gabriel te i nasep pen messenger. Lai Siangtho sungah en lehang, nang gai in tapa na nei ding hi, nakpi nuamna thu leitungah kong tangko hi, vana sangbelna Pasian a minthang henla, leitungah deih mite tungah nopna om hen ci-a a tangko vantung mite pawl pen Gabriel le a pawlte kici. A kitel dia? Michael le a pawlte nasep pen bang hiam cih leh galdo. Galdo. Amah a um mite kimkotah vantung miten giahphual sat hi ci ahih manin, ei pen Jesu Khrist Honpa le Gumpa i san leh i kimkotah giahphual hong sat khat om a, tua pen Michael le a pawlte. Amen. Tua ahih manin i tel dingah Pasian mite pen hih Michael le a pawlte na cing hi. Lai Siangtho sungah Mosi luang pen Satan le Michael kitu hi ci maw? Galdo, galdo nasep limlim pen Michael te tavuan. Gentehna-in Sodom le Gomorrah khua-ah kat le meikuang va zu o, va zusak o a cih ciangah Michael le a pawlte pai in va zusak. A kitel dia? Tua ahih manin Michael le a pawlte nasep limlim pen galdo hi cih i tel ding thupi ahi ve. Hong gen ning ei, siansuah lai khawng tai-a se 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 i cih mana gal kido, gal kizo hi lo-in ah hong dopih khat om ahi ve. Hi lo hia? Hong do, a taktak a dawi in ei hong kihta mel lo hi ei. Bang hang hiam cih leh amah pen dawi a suahna pen zan ni-a i gen mah banga kammal guk hanga dawi suak hi ven maw? Aina, Satan in zu ne maw ne lo? Lucifer in zu ne maw ne lo? Lucifer in khaini muam maw muam lo? Kunpawng a muam hia? Nang ho na khaini muam kawma Jesu min tawh vial 90 vialin gungal kong denna hi pheu cin. Na lawm in khaini zong muam lo, kunpawng zong muam lo. Satan pen, Lucifer pen bang hanga Satan suak hiam cih leh kammal guk hang ahi ve. Taktak ci leng hehpihna hun a om hi kei leh ei teng zong Satan dinga kilawm vive ei ve. Hi lo hiam a daw? Satan dinga kilawm vive ei ciangah dawi taktakin bel ei hong kihta lo ei. Ka tuahkha khat hong gen ning ei. Kawlzang ka tun cil lai uh a ka huang uh ah dawi kua khat na om ahi ve. Tua dawi kua a om lam ko thei lo in ah, ni khat ni-a ka lawmte Falamte khat in ka inn ka huang uh ah ka sam hong metsak. Ka samzang pen tua dawi kua lakah a kiakia dan ahi ve. Ka phaitam uh ah hai kung khat om in tua hai phungah sam ka met uh leh tua ka samzang kiatna pen dawi kua dan ahi ve. Ko thei peuhmah lo, a tengteng lel ka hi ve uh. Tua leh zingsang nai 3, zan nai 3 a sat ciangah ko ka inn nuai uh a lum in ah, ka pa le ka sanggam teng inn tungah lum. Ko lupna ci mai ni, ko ka zi tawh ka tate tawh inn nuai ah a lum. Tua le zingsang nai 3 a sat ciangah ka lawmnu pen kamtuam ah hong paupau e. Hong paupau in ah a lup kawmah tua kamtuam ah pau in a khut vanvan ahi ve. Tua le kei zong, lawmnu a bang ci kei a le ci. Thoto in ah phayawng dai vak in, khuaimei vak khat vak in ka et leh lawmnu pen a lup kawmah i ci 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 cin a sawtna ciangah ei pau a hong pau in kisel kei maw ka hi ve. Kiselpih khat nei kei. A neih ciangah lawmnu'n kiselpih khat nei kei ve ci. Tua le ka et et leh phaksang thoto in Lai Siangtho hong man lian in ah ka inn sung teng uh pudung padangsa siansuah lai-a tai in siansuah pudung padangsa in hong kisel ziahziah uh ahi ve. Tua ciangah kei zong lawmnu in sep khat nei ven, huh loh phamawh in ci ei cin. Tua phayawng dai khat le Lai Siangtho tua nungah va zui kawikawi. Ka hawlkhiatpih dih la ken la mu lian lo ka hih ciangah. Lawmnu'n bel mu ahih ciangah kawk zakzak kei. No le ko kisai lo, no le ko kisai lo. Paikhia, ko Pasian mi siangtho hi ung ci kei. Kawk kei. A ken la mu lian lo ka hih ciangah a nungah Lai Siangtho tawh zui kawikawi in ka lawmnu tha pia. Lau kei o. Lengphei tuan sui. Na let leh na nungah champion pa om lai. Tha ka piak leh ka lawmnu zong tua pudung padangsa hong leng kei in nai lang ciangah, hui, gim lua ing ei, lungdam ko ni ei hong ci. Ai ve ci. Lungdam ko, a thu thei nai lo. A thu thei nai lo in lungdam ko in. Lungdam ko khit ciangah a bang hi kei maw ka hia, tua na kileklek teng ka cih leh, ka lai, nang lang huh mahmah lo ei, tawl kisa. Bang ei a ka ci. I huangah dawi kua om ci. He? I huangah dawi kua? Dawi kua e? Hi, i huangah dawi kua om ci. Tua le ka lawmnu'n i huangah dawi kua om in ah, tua pana dawite a hon a hon a hong lengkhia in i inn sungah dim a hong om ci maw ka hi. Hong om in ah, amau lakah a lian penpen pan bang hong gen hiam cih leh, no innkuan, ka mun siangtho ah nin hong buan ahih manun khat teitei kong that ding uh hi, hong ci ci. Tua leh no mun siangtho ah lah nin bua kei ung, no le ko kisai lo, ko Pasian mi siangtho hi ung, ka cih leh, bua mah uh teh, a man zong pua ung, hong ci ci. Hong lak pah ka cih leh man khat hong lak in ah, ka et leh sun a na lawm Falam pa tawh na sam kimetsakna man hong lak ci maw ka hi. Nong simmawh khak uh leh maw, dawite'n zong ka dat pong kei. Na lawm Falam pa tawh na sam kimetsakna man hong lak in. Tua leh na samzangte uh pen amau i a kua ah tu ahih ciangah heh lua ci. Zingsang ciangah ka lawmnu'n hong sam in ah, hong pai dih ve. Tuzan a dawite lutna hong hilh ning ci. Ka phaitam uh hong kai phei in ah ka inn nung uah, tua ka sammetna suang lakah, hih lai-ah maw, tuzan a dawi teng khempeuh a vek a hia tumsuk. En leng la vang lo. Hia maw, hi a vek a tum. Hia maw, hi a vek a tum. En leng la vang lo ahih ciangah kei zong ka cih nading thei lo. Na lung a nop mawh leh tuisa suang in la sun le ci nai ve. Tua lai-ah dawite'n bang gen hiam cih leh, no innkuan khat teitei kong that ding uh hi. Ahi hang Pasian hehpihna tawh si lo. Bang hang hiam cih leh, amaute lama om sangin eite lama ompa lianzaw. Amen. Amen. Tua mana na tel dingah, Bang, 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 na inn mun na lo gam a sia zongin, na huang sungah cikpi kua a om a, dawi kua a om zongin, na tel dingah Michael le a pawlten hong cing hi. Aina, tua le amau lama om pa sang ei lama om pa lian zaw maw, lian zaw lo? Tua le dawi kihta ding maw, Pasian kihta ding? I kihta ding pen Pasian hi. Zomiten dawi kihta lua. Khatin thu ngetsak, hai si di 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 di, na inn nuai-ah cikpi kang khat om ci le zaw, nu ci duai. Tua na kihta zan Pasian kihta ve. Tua na lau zan Pasian lau ve. Pasian lau a na zatum bang pai ngam lo. Dawi lau a singlamteh teng phut deudau. Ka khualzinna inn khat bekbek in 14 a phut om zen ai. Ken tuate khauh paisa. A laizanga sangsak pen hih lam niamsak tektek, hih lam niamsak tektek. Tua sang pen a godown a lan khai. A tua a lan bang pen a laih ding cianga bawng khat ta go hi lai ahi. I updante pen dawi hih lam pan hong pai ahih teh cia hih lama singlamteh ngatsak lel tawh dawi lau lo hi ei. Hih lam pan hong pai ahih teh hih lam ngasak ni cia inn kiu lia phuh dawi a lau hi lo hi ei. Na tel dingah Michael le a pawlten eite hong cing ahih manin, amau lama om pa zang ei lama om pa lianzaw ahih manin, dawi kihta lunglung lo ding. Na kihtat pen Pasian hi ding. Halleluiah. Amen. I tel dia. I kihta ding pen kua? I kihta ding pen kua? Pasian kihta ngeungau ding hi hang e. Zomiten Pasian kihta mahmah leng thupi sa ing tua. Tu ciang bel cikpi, cikpi a thei lo na om uh hia? Nak om mah nuteh. Na theih kei uh le kong cih nang om kei, cikpi hi lele. Cikpi i cih pen a dictionary a pai tai ve. Cikpi cih pen ganhing hi in maw? Hih cia khawng pha e. I zusa tawh kibang e. Inah tua pen i Zogam lamah ham peuh le mi si lianlian. Misi di teng a mansa zian nei hi ven tua. A hun a tun cia ham lianlian e maw? Tua cikpi khat ham leh, nuei, ka tanaute a dam lo khat om ai a, bang ai a, zato a nu hoh dam zo lo ding hinteh. Cikpi khat i aw pen tua zah dongah en um ei ve. Na tel dingah i up ding pen Pasian bek hi. I up ding pen Pasian thu bek hi. Amen. Hong zui ua le, Pasian in vantungmi nam thum bawlah lungdamna thu tangko, galdo. Gabriel le a pawlten Pasian a dingah bang sem? Michael le a pawlten? Ok. Hong zui ua le, Lucifer le a pawlten Pasian pahtawi uh hi. Siangtho, siangtho, siangtho ci-a a awng ziahziah pen Lucifer le a pawlten. Tulaitaka leitung state su khawngah a kizang setvante nasia mahmah hi lo hiam a taw. In, kei bang tun ka theihkhiat khat pen bang hiam cihleh, setvan khempeuh a kici pen Pasian phat nadinga a ging thei teng a piang hi inah, Lucifer pen Pasian kiang pana a taikhiat cianga aman a na tonpi ahi ve. A kitel dia. Lucifer pen Pasian kiang pana a taikhiat cianga aman tua a ging thei Pasian phatna khempeuh na na tonpih in leitungah na na zang ahi ve. Tua pen en tunah tua a ging thei khempeuh la kik dinginah Pasian phatna zang kik ding. Amen. Amen. Tua hi ciangah kei bang bel a taktak a ci leng, tun hih i Mikang pawlpi biakinn hawmte bang pen na en leucin a tamzaw pen music zang nuam lo pawlpite ahi ve. Tua ci na sa uh hia? Hi mah mate. Music a zang nuam lo pawlpite hawm pian ahi ve. Tuate pawl in pen amau piano bek tawh la sa in, cidam in a cih bang pen ting, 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 ting. Tua bangte pawl bel khangnote kikhawm nawn lo. Ahi hang tua Hillsongte kiang khawng, Pranaksekate kiang khawng va pai ve uh a, khangno phulumphul bang, Mexico holh bang, a dim a dim maw kai ve. Tua pen a hang bang hiam cileh a ging thei khempeuh tawh Pasian kiphat ahih cianga. Ei pawlpi bang pen siang gen mahmah leng khangno tam ei cia maw? Mailamah building i lamnak leh a thupi penpen sawng hih a ging thei pen i thupi ngaihsut mahmah dih tu biang maw? Taktak ci leng ei pa Peter khawng tawh bel kilem mel lo ve maw? Hih lai-a salaih mi khawng in hong kap bualbualte i lung peuh amen. Amau a khu peuh hong khah ngeingai in ei khamtungah mangtom bang kei. Khamtungah mangtom bang kei, i mit khawng na mial kei. A tua pen i khangnote in tha ngah se maw kai ve. Tua mi a khu nei nai lak khawng amau kihei mulmul inah, a tua lai-a salaih mite khawngin a kap zangzang cianga amau nuamsan diang zangzangin ei a tawh kikaih mel lo. Ahi hang i tel dingah a kikaih lo hanga i naupangte, i khangnote khuasung tung le ut zaw maw, biakinn tung le ut zaw, tua i khen kul maw kai ve. Ei nopsak bekbek cih bang lo. Ei kum 40 tung siah teng bel nopisak bel ting, ting, ting. Ting, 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 ting. A tua ciang nuamsa ei ve en. Ahi hangah i lawmten tua nuamsa nawn lo. Tun praise and worship pai ve uh a, khat veivei nek ding nei lo ci lian leng khamtung pana hong pai nupi teng hong kilang. Khangthak teng din cih taka ding. Amau tuate zang thei nawn lo. Tua ciangah i la laih leuleu dinginah, one, two, three, four a ci deuh a, tuate pai le nupi teng tang thei nawn lo. En leuleu in khangno teng hong kisan leuleu in. Tua dana pai ahi ve maw? Kei bang tun khamtungah ka pawlpi neu mahmah in, ahi hangah ken setvan nawn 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 inah, ka biakinn uh neu mahmah pen songbok 10 khawng ka khah phei leh nupi khat bang lo dep. A bang cia nang lo ke nei a ka ci leh i set kham lua ci na. Mai nipi nong kikhop kik teh mawtaw kham loh zang neu ka ci hei. Australia Sydney a Hillsong-te biakinn bang ka va kikhop leh mi pen 2000 bang kikhawm dih ahi ve, biakinn khat bek ah maw. Amau hun zang ziahziah in, a hun zat lah ei buai lo lel ei cianga. A sermon lah ei buai lo lel ei cianga. Kei buaina bel songbok bangzah pha hiam ci. A hun zat sunga ken tua sa hian na len, na la la kai ve. In, amau bel thu gengen mah e. A thugen lah ei buaipih om lo lel in ah. A songbook bangzah pha hiam ci-a ka simsim leh, hih lamah 25 kikhai, a kikhai maw. Hiah, songbook bekbek 25 kikhai. Hih lamah 25 kikhai. A monitor hih dan a a tun bekbek uh pen 20 koih phei. A songbook bekbek uh 100 a pha hi maw. A kikhawm gengen lo, a songbook bekbek 100 pha khin hi limlim. Kuamah om kei zaw a tua teng a gamlum hi ta ve aw. A tua dan khawng pen khangnote kilut ziahziah maw kai ve. Ni khat a biakna, Pasian biakna pen nga vei bang a bawl uh pen kilut ziahziah maw kai. Hih i kim a Mikangte biakinn hawm i cihte pawl bel siang gen leng music zang lo teng. Hih generation ta a a kalsuan lo teng ahi ve a hawm. Tua mana i tel dingah Lucifer in ah Pasian phat nadingah a zat khempeuh dawi a suah ciangah na keng i telsiam hia? Tua ahih manin khangthak hunah Pasian kipia kik ta hen. Amen. Hong zui ua leh Lucifer a kihihsak ciangin, Pasian a lehdo nop ciangin, Pasian in vantung pan hawlkhia in leitungah a khiasuk hi. Lucifer pen koi pan kihawlkhia? Koi lai-ah kikhia? Leitungah kikhia ahih manin amah pen bang kici hiam cih leh Satan. Tua manin ah Lucifer le Satan kibang maw kibang lo? Kibang lo maw? Na ngai, na ngai. Zogam a na min pen a tuam. US a na min pen a tuam. A mi kibang maw kibang lo? Tua ciang na thei uh leh man ta. Tua hi ciangah hih lai-ah Lucifer le Satan pen a mi kibang ei a kibang lo? Kibang in ah hih lai-ah aman Pasian na lehdo sawm in phatna khempeuh ama tung a tun ding deih ahih manin dawi suak hi ci. I tel dingah ko zong speaker khawng semin lawhcinna a om luatteh hong kiphatphat leh ki-ut thei ahi ve. Tua pen dawi suahna lungtang ahi ve. Phatna khempeuh Topa tungah tung ding. Halleluiah. Kei bang bel crusade khawng i bawl ciangah tawp ding nitaka lungdam kikohkoh khawng thupi sa lo. I lungdam leh Topa tung lungdam ko ding. Maw? Hun bei lianga pulpit pana lungdam kikohkoh, mihing le mihing tungah phatna kipuakpuak pen Pasian a hi lo ahi ve. Lucifer in zong Pasian kiangah phatna tung pen haza in ama kiangah tung ding deih ahih ciang dawi a suak ahi ve. Phatna khempeuh Topa kiangah ciah ta hen. Halleluiah. Tua hi ciangah amah dawi suak, dawi a suah takte vantungmi seh bangzah bei? Seh thum suak? Bang suak? Pasian a phat teng dawi suak ahi na. Tua ahih manin Pasian a phat ding a om nawn na? A om nawn loh takte Pasian in Eden huan bawl hi. Zan ni a i gen Eden huan a singkung nam bangzah posak? Bang teng? Kam tuam maw tua? Da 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 ci bung. Hoih tak gen mawk ve ua. Eden huan a singkung nam bangzah po? Khatna. Nek dingah a hoih singkung namte nam khat. A kitel dia? Hih pen a tuamtuam hi ve, ahi hang a veka nek theih. Gentehna, hih lai-ah nahtang, hih lai-ah banla, a nuai-ah banana, a nuai-ah ngapiauti, ci dan hi. Nek dinga a hoih singkung namte. Tua ciangah hih lai-ah nuntakna singkung hiah, sia le pha khentheihna singkung, Pasian in ah a dangte na ne thei ding uh a, hih sia le pha khentheihna singkung pen na ne kei ding uh hi, ci-in ah ne ken cih thukham pen Pasian in pia. Ahi a le, tua a piak pen Adam le Eva in ne maw ne lo? Ne. Tua le Adam le Eva kua mawh zaw? Numei le pasal kua mawhna lian zaw? Kho, kho, kho. Bang hang? Ha? Pasian in Adam tungah ne ken ci. Evi in ne in Adam mawh zaw. Tua thei din pasalte thu mang din ahi ve uh. Pasal thu dong lopi khawng na kam uh tun pahpah lo ding maw? Kei lian thu kikhensak hi le bel. Na heh kei peuh leu cin, hell tung ding bel numeite mah kilawmsa zaw. Bang hang hiam cih leh na en ve uh a, Adam in ah singgah a nek pen a kam pan a ne hi ven maw? Koi lai-ah khawl? A gawl ah. Tua leh en vo, a mawhna koi pan lut? Koi lai-ah khawl? Tua leh a mawhna a kam le a gawl kikal hi lo hia? Ahi na leh a mawhna a lianna. Pasalte mawhna khap khat zong pha lo. Siang gen leng pasalte bel hell tun tak lo ahi ve. A tawpna a mawhna teng hell tung dia ci leng hih teng operation bawl in lakhia lel leng a dang teng van a kitung thei dih lo hiam? Numeite mawhna pen a kam pana lut, koi dong? Belek om lo. Leng suak. Na mawhna uh no a hih pan teh to leu cin pi thum bang pha dih. Ko mawhna khap khat zong pha lo. Hell tung dia kilawmte na hi ve. Pasalte khat vei a dian le numeite nih vei diang ding. A yang Lai Siangtho sungah mawhna lian mawhna neu a cina ne ken hi lo hia? Tua ahih manin ah ne kha ahih manin mawh maw mawh lo? Zan ni a ka gen uh hong gen ning ei. Hih lai-ah ne ken a cih pen kua? Tua leh a nek khakte kua heh? Tua Pasian hehna pen kua mawhna kici? Adam mawhna kici. Tua leh a mawh pen Adam hi ven maw? A mawhna i cih pen kua hehna hi a? Tua leh Pasian hehna a dam masiah a mawhna uh mai ding maw mai lo ding? Tua leh a mawh neite le mawhna kiciaptehna mun a kibang na. A mawhna koi lai-ah kiciamteh? Pasian lungtangah. Gentehna khat hong gen ning. Thongkia om ci leng maw? Tua thongkiate pen mawh nei. A yang a mawhna uh pen koi lai-ah kiciamteh hiam cih leh thukhen zum ah kiciamteh. Thukhen zum ah a mawhna a mai mateng hih thong pan a suakta dia. Tua leh hih mawh neite pen a mawhna pen ama tungah om ahi a, thukhen zum ah. Kitel mah zaw, mawh neite le mawhna kiciaptehna mun kibang lo. Nidanga pen gupna thu i sit cianga, i pu i paten gupna thu hong sit cianga, i lu tungah en o, hiah na mawhna ci ahi ve. Tua pen Jesu in hong lakkhiatsak, mawhna na nei laina kici ahi ve. Tua pen i telnop dingah hong ki-counselling hi napi in a theology taktak man lo ahi ve. I mawhna i cih pen ei lu tungah ahi ci om hi loin, mihing i gamtatna hanga Pasian heh, tua Pasian hehna pen ei mawhna kici. A kitel dia? Tua Pasian hehna pen ei mawhna kici hi inah, tua Pasian hehna a dam cianga i mawhna mai. A hehna a dam masiah mawhna mai maw, mai lo? Mai lo. Kitel maw? Tua hi ciangah i lu tungah hih dana hong kipuaksak hi lo ahi ve. Hong kipuaksak hi lo ahi ve. Pasian hehna pen ei mawhna kici hi. Hih lai-ah ne ken a cih pen a nek khak ciangin, hih lai-ah Adam le Eva mawh, tua amau mawhna i cih pen Pasian hehna. Tua ahih manin ah Adam le Eva mawhna pen Pasian lungtangah om. Pasian in ah Eden huan pana hawlkhia. Koi lai-ah hawlkhia? Satan khut sungah kua hawlkhia? Adam le Eva. Aina, aina le. Zan ni a i gen, Adam in ah ta nei Noah, paisuksuk Noah, Noah in tapa bangzah nei? Kua teng? Shem. Leitungah maisante pa pen Shem kici. Leitungah maivomte pa pen Ham kici. Leitungah maikangte pa pen Jafet kici. Leitungah minam nam thum om. Ai dia? Maisan, maivom, maikang. Hih maisan, maivom, maikang khempeuh pa pen Noah. Noah pa pai toto Adam. Adam pen Satan mi na hi ahih manin, maisan, maivom, maikang khempeuh zong ut tawh ut loh tawh kisai lo a kua mi hi ding? Satan mi. Tua pen i lamtawm ai-a i luahsuk. Kitel maw? Tun action tawh piah ni maw? A kitel mahmah dingin action tawh piah ni. Khawl dih uh, no teng thum hong pai uh le. Hong pai pai uh. Na khut uh na kilen uh. A bem in ah, na kikak uh. Mipi na liah lo. Tua ciangin ah, nang pai uh boi, no tegel hen, nih hong pai uh. Nang hua lai-ah va tu phiuphiau deuh le khat. Nang hiang pai uh. Luahsuk mawhna, bang hanga ei pen luahsuk mawhna nei hong kici hiam cih tua thu hi ei maw? Nang hong pai uh boi. Na en ua leh, hian a ding khawm uh. Hih pen inntekpa. Nuam mahmah lai. Hih pen kua? Na en ua hoih takin ah inntekpan sum dollar 10000 nei hi. Inntekpan sum dollar 10000 nei. Tua pen hihte nupa'n leitawi hi. Va leitawi ua le. Hong leitawi ciangah tun hihte nupa'n sum bangzah ba? 1000 a bat pen amau a lohkik nading ngaihsun loin ne tum. Ne tum in ah loh zo maw, loh zo nawn lo? A loh zo nawn lote kua heh? Inntekpa a heh ciangah amau mawhna nei maw, nei lo? A kitel dia? Tua hi ciangah hih tegel mawhna a mai nadingah inntekpa hehna a dam mateng mawhna mai ding maw, mai lo ding? Tua hi ciangah hih tegel pen mawh. Bang hanga mawh kici? Inntekpa heh. Loh zo nawn lo ahih ciangah inntekpa in ah bang le bang le ka leiba hong loh zawh masiah thongah ka khum ding hi ci. Thongah khum, va khum o. Ciah vi. A khumpa nangawn lau tuak zizi. Tuna hihte nupa pen a thongkiatna pen a lamtawm ahi a, a luahsuk? A lamtawm tawh thongkia ahi a, a luahsuk tawh thongkia? Kitel maw? Amau bel a lamtawm ahi ve maw? Tua leh na en vo. Thongpua ah a om lai-a loh zo lo ci leng, thong sung pan a loh zo dia? Loh zo lo di ci leng, siang gen mahmah leng, mawhna hanga si ding cih pen thukhensa ahi ve. A leiba uh a kilohsak mateng a suakta dia? Ahi hang a thongpua lamah loh zo lopi ci leng, a thong sung pan a loh zo dia? Loh zo lo dia ahih cianga a sih dong thongkia ding, tua pen thukhenna ahi ve. Kitel maw? Mawhna thaman sihna. Suahtak nading lametna khat zong om lo. A thongpua lamah loh zo lo pen thong sung pan loh zo ding cih limlim lametna om lo. Tua ahih ciangah amau thongkia in ta hong nei nei ahi ve. A ta neih bel hong pongman zawzen maw? Nong pai dia bawi. Na nun pai ve leh. Pai aw bawi. A ut lo maw? Nang pai aw bawi. Pai phei dih uh. Hih lai-ah a thongkiat kuma tanu khat hong nei pah. Tua ciangah a kum, a mai kumte khat nei leuleu. Tua leh na en vo. Hih lai-ah a tanu le a tapate pen tuna koi lai-ah om ahi a? Amau sum leitawi in a paina? Pai lo napi in bang hang thongah om? A nu le a pa hang. Tua le amau a thongkiatna pen a lamtawm ahi a, a luahsuk? A kitel hia tua? Luahsuk mawhna i cih tua hi ve. Tua le hih nu in ah sum leitawi a pai ngei lo hi ven maw? Ahi hang a nu gil sungah tuisik a a om lai-a kipan pen thongkia mi hi zo. Na telsiam uh hia? Sum leitawi a pai ngei lo napi in a nu gil sungah tuisik a a om lai-a kipan thongkia maw kia lo? Tua mah bang ahi ve, tu nang singgah ne ne a ne lo? Ne ta kei lecin na nu gil sungah tuisik a na om lai-a kipan Satan mi ci. Tua pen kua hang? Adam hang. Tua pen luahsuk kici ahi ve. A kitel dia? Nang na min bang? Hoihpi. Hong zui ua leh. Late 51, tang 5-na. Hoihpi in ka nu gil sungah tuisik a ka om a kipanin thongkia mi ka hi hi, a ci hi. Na sangsiam uh hia tua? A nu gil sungah tuisik a a om lai-a kipan thongkia hi zo. Ahi hang a taktakah a suah ciangah amah sum leitawi a la pai ngei lo. Hua pa kiangah la sum ba lo. Ahi hang a nu a pa hanga thongkia, tua pen bang kici? Luahsuk mawhna. A nu a pa i sumbat pen a kipiak masiah amah pen thongah om ding maw, om lo ding? Om ding, tua pen luahsuk mawhna kici. Kitel dia? Tua leh si ding, hih nu thong sungah si ding. Na si suk o. Tun si maw si lo? Hoihpi si maw si lo? Tua leh thong sungah a sihna pen ama khialhna hangah thongah si ahi a, a luahsuk mawhna tawh thongah si. A luahsuk mawhna tawh thongah si ahi ve. Ei zong tuni i hell tunna tua dan lian hi ei maw? Hih lai-ah Adam hangin Satan mi kisuak a, Satan mi i hihna hangin hell kitung hi. A kitel dia? I hell tunna pen ne ken cih nek khak mawhna hanga Satan mi kisuak, Satan mi hihna hanga hell kitung. Hih lai-a te thonga a sihna pen, hih lai-a leibat mawhna hanga thonga tung, thong pana a piang khempeuh luahsuk mawhna tawh thonga si. A kitel dia. Tunin ei zong pen a taktak a ci leng, ei le Eden singgah kisai lo hi. En Eden singgah ne lo hi hang. Ahi hangin tuni dongin mawh nei, mawh nei, mawh nei, mawhna thaman sihna bang hang hong kici hiam cih leh, Adam in ah singgah a nek khak teh Pasian heh ahih manin, tua Pasian hehna pen Adam tung bek hi loin a suan a paak dongah tua hehna gu pen om ahih manin, ei pen luahsuk mawhna tawh hell a tung hi hang cih i tel mahmah ding thupi hi. Kitel dia? Ok. Nang si leuleu ve le. Hih zong si leh bang mawhna tawh hell a, bang mawhna tawh thong a si? Luahsuk mawhna tawh si. Ok. Hong ding ua leh. Na na ding lai ua leh. Tua leh zan ni-a i gen khat hong gen lai ning. Gamtatna tawh Pasian mi a kisuak thei hiam ci veng maw? Ahi na? A suah theih loh dan pen, tuni teng pen mawhna thaman tawh heh thong om hi ven maw? A suahtak theih nadingin a gamtatna uh suang hen la, thong sungah a vekpi un zingsang a kipan nitak nitum dong sual nawt cihtakin nawt hen la, a thong bel teng taih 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 hen la, a thong sungah nasep om khempeuh a innkuan un sep cihtakah a sep hang, hih pa hehna a dam dia? Dam lo ahih ciang mawhna uh mai maw, mai lo? Mai lo ahih ciang tua a gamtat hoihna in a pualam tun maw, tun lo? Tua dan ahi. Tun phungzite bang pen ei sang gamtat hoih zaw maw, hoih zaw lo? Hoih zaw ahi ve. Taktak ci leng ei sang gamtat hoih zaw ahi ve amau. Buddhist-te pastor-te pen a vekpi uh a puanzawng khat silh lian. Ken tua bekbek zong zahtak huai sa. A vakna peuhpeuh ah kineih khem cih bang om thei lo, a lu in lak, a puan in lak. A kineih khem thei ei pastor-te ei. A pulpit a nettai khua bulh lenlan pong hanga a bia saya zin pen khat teng le kuaman thei nawn lo. Cowboy lukhu khat tawh a mit khuh suk ziau. Dawn khekkhek. Ahi hanga phungzite tua dan a kineih dia? Kineih lo, amau bangin teci pang ahi a, a lu in, a puan in. Nasia mahmah ahi ve. Miksi tho vai that lo phungziten. Kei bang phungzite tawh uakat bek i hala kum 10 om ka hih cianga tel mahmah ka hi ve. Gul nangawn amau huang a lut leh that nuam lo. Tua zah dongah a gamtat hoih pen, ahi hang amau thong pua pusuak thei lo. Bang hang hiam cih leh hih thong sungah gamtat hoihna in hih inntekpa hehna damsak lo. A leiba loh tektek kul ahi ve. A kitel hia? A leiba loh lohpi a hih lai-a gamtat hoih tengin inntekpa hehna dam maw, dam lo? Dam lo ahih cianga hih lai-a gamtat hoihna in amau pen suaktasak maw, suaktasak lo? Kitel mah tawh guai. Kitel mah tawh. Tua ahih cianga hih Satan mi pana Pasian mi na suah theih nadinga na gamtatna tawh Pasian mi kisuak thei lo. Hih thong sunga gamtat hoih kei pongmawk hang na muh bei lo. Hua lai-ah a muh khat pen bei photphot a, a muh pibi a cih khat a om lo a phamawh ahi ve. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Amen. Tel hia guai? Ei. Cikte na suakta ningneng zen uh tam maw? Hihte khawng bang thong mel kisa thei. Lawm, nang na min bang? Khuakhual. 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 Khualkhual. Ok. Hong zui ua leh. Late 58, tang 3-na, Khualkhual pen a nu Tuaiman niang gil sungah a om a kipanin thongkia mi ahih manin a suah a kipan thong a na ne hi. A suah a kipan bang ne? Tua le na ngai, thong an a nek mana thongkia ahi a, thongkia ahih mana thong an ne. Tua hi ve. Na zu na za na tuibuk na khainite na muam mana Satan mi hi loin, Satan mi na hih mana tua teng a zang. Na gei-ate na hopih aw, kitel lel ei mate ci. Ahi lai-ah thong an nene pongmawk in kei thongkia keng cih bang a om hia? A nek pen bang? Thong an ahih ciangah a an nek in tetti pang ahi ve. Tua ahih ciangah ei zong pulpit mai khawngah kei pen tuni a kipanin nidangin Satan ta ka hi a, tu-in Pasian ta ka hi hi, tu-in vantung gam ka tung zongin ka si ding hi. Teci khawng i pan pongmawk tawh kisai lo. Gentehna-in amah thongpua om leh thong an ne maw ne nawn lo? Nun kilamdang, pian kilamdang ta. Amen. Tua dan a a pai ahi ve. A tun nang na nek lah kilaih mahmah lo. Na nek kilaih lo napi cin thong sungah om nawn keng tang cih pongmawk. Thongpua na om takin na nek a kilaih kei ding maw? Amen. Pawlkhat bang a thong om lam leh tel bilbel ding ahi ve. Nitak teuh teci pang vet leu cin tuate. Kei a thongpua lama om om ka kisak le tuni tentan ka kah le thong sunga om lai hing. Halleluiah. Teci pang phial leu cia hoih ding hi. Hong zui ua guai. A sunga omte le a pualama omte nun kilamdang, nek kilamdang, a an kibang maw kibang lo? Thong an a tuam. Siang gen mahmah leng na thong ante lim na sak mahmah hang a pualam an na ciap loh man hi. A limzaw Topa'n hong vak nuam hi. Na thong an sanga tha omzaw Topa'n hong pia nuam hi. Na thong an ip lah lua liang sam kei o maw? I telsiam hia? Tua ahih ciangah hih lai-ah thong an a nek mana thongkia hi loin thongkia ahih mana thong an ne. Tua mah banga i tepi muam i nek i dawn mana Satan mi hi lo, Satan mi ahih mana a tepa muam a ne a dawn. Kitel mate, ZBCM a lian 1 a neu 1 hi ei tua. Lungdam ei le. Hih lai-ah gamtatna tawh Satan mi panin Pasian mi kisuak thei maw, suak thei lo? Suak thei lo. A kitel dia guai. Tua i action tawh kitel zo mah tawh. Zan ni bel ko hoihtak na na gen ung in ah, tua hong pai thak ta dingin tua ciang na tel uh leh koih ni. In. Gamtatna na sual leh cikmah hunah vantung gam tung ngei lo ding. Hih lai-ah na tun nading pen numeite khuathak ah. Hong en ua khuasat teh. Ngaklah veng na ci uh hi lai e ma. Khai le khat pai leuleu ni. A nihna ah thukham zuihna tawh Pasian mi a kisuak thei diam cih thu hi e. Hih thukham zuihna tawh Pasian mi a kisuak thei diam? Gamtatna tawh Pasian mi kisuak thei lo. Thukham zuihna tawh Pasian mi a kisuak thei diam? Paunak 28 a neu 9, Jakob a lian 2 a neu 10, Paikhiatna a lian 20 a neu 3 pan. Ok. Ong zui ua le. Paunak 28 a neu 9. Thukham a zui lo mite thungetna Pasian in zak thathauhuai sa hi. Bang ci ai ta tua Lai Siangtho ah? Khatvei lai, khatvei lai, zui. Thukham a zui lo mite thungetna Pasian in zak thathauhuai sa hi. Bang ci ai ta? Bang? Bang zak thathauhuai sa hi cih tu. Zawzen. Khamtungah ka khualzinna khatah Lai Siangtho lot ngahsak. Tu-in mihing pianzia hong kilang a, tuate pen numei tawh mawhna, thangtatna, lalluat mana khialhna, milim biakna, zukhamna, huaihamna, pawltuam lungsim neihna le biakna pawi-ah zukhamna kipan a dangdangte ahi hi. Bang ci ai ta ka cih leh a dangdangte hi ci. Pongmawk. Thukham a zui lote thungetna Pasian in bang ci? Zak thathauhuai sa ahih manin na thungetna Pasian in hong dawn theih nadingin thukham zuih kul maw, zuih kul lo? Kitel hia? Zuih kul. A nihna hong zui. Jakob a lian 2 a neu 10. Tua thukham i zuih ciangin a dang kua teng zui-in khat i khialh leh a veka a khial i hi hi. Thukham nam bangzah om? Tua 10-te lakah a dang kua teng zui dingin khat i khialh leh a veka bang ci? A khial. Kitel maw? Zuih pen zuih kul. Ahi hang a dang kua teng zui-a khat na khialh leh a veka a khial. Gentehna in i laivuan dan tawh gen leng, i lai sangah subject bangzah sin ei ta? Subject guk maw? No hih lai-a subject-te ken hong theihpih keng in ah. Na duh o, i Kawlgam subject gen dih ni. Khatna Myanmar sa. Myanmar sa thei maw? English, Tincha, Teipan, Pathawi, Tamai. Ok. Ong mat bangzah? Mat 40 ven maw? Nan uh leh Myanmar sa 88, English mat 100, Tincha 99, Teipan mat 70, Pathawi 60, Tamai mat 17. A dang teng ongin khat i kiat leh a veka a kia ahi hi. A kitel dia? Tua mah bangin ah thukham na zuih ciangin ah zong a dang kua teng zui-in khat na khialh leh a veka a khial. Kitel maw taw? Guai, ni nih bang tentan kahta ci leng vantung gam tung nuam teng khut lam pak uh le. Na khia uh, tua bek ka kahto zo leng maw? Hoih, hanciam ni ei. Thukham 10 na zuih zawh leh a man hi pah ei. Sun an zong piak kul lo ciah thei. Hong gen uh leh thukham nambat khat bang? Ha? Thukham khat, a khatna bang? A zo se. Zui zo dih maw, a khatna zong thei lo. Thukham nambat khat bang? Kei lo ngal. A nihna, Pasian min zangkhai ngaihsut lo ding. A thumna, milim mai-ah. A lina, Sabbath ni. A ngana, nu le pa zahtak ding. A gukna, that ken. A sagihna, angkawm ken. A giatna, gu ken. A kuana, a man lo. A 10na, deih gawh ken. Thukham bangzah? Hih teng na zuih kei leh Pasian in na thungetna dawng ding maw, dawng lo ding? Ha? Hih teng na zuih kei leh Pasian in na thungetna dawng ding maw, dawng lo ding? Dawng lo ding hi lai-ah. Ahi na, a iang na zuih ciangah khat na khialh leh a vekah bangci? A khia. Hi lo hiam a tawh? Khai leh kipan ni leh. Kei lo ngal pasian dang bia ken, pasian dang bia ia bia lo. Pasian dang bia maw bia lo? Zui zo maw? Zui zo maw? Hoih tuak mau cei zeza. A nihna ah, Pasian min zangkhai ngaihsut ken. Judah sia kai zo banga Pasian min zangkhai ngaihsut a, a zuak i om na? Om, om lo? Om lo. Milim mai-ah kun ken, kun maw kun lo? Sabbath ni siangthosak in, Nipi ni-ah biakpiakna zang maw zang lo? Nu le pa zahtak in, nu le pa zahtak lo a, a vua satna om uh na? A vua om maw? Lo. That ken, a dawt lum i om na? Angkawm ken, angkawm a zan kim zan khang a vakvak na om uh na? Om e. Om maw? Om lo maw? Om a ci khat za kai cia. Guk ken. Guktak tawh a kivak i om hia? A man lo teci pang ken, a man lo teci pang a zum kong mang kong tung i om hia? Deihgawh ken, deihgawh a a sut i om na? Hih ci mah nute kong ci hi. Na hoih ngel ve ua le. A hih bang tentan kisam nawn dia. Hih pen Pasian hong muhna ahi a, ei le ei kimuhna. Ei le ei kimuhna ahi ve. Hong gen ning ei. Siang gen mahmah leng maw, min hong koko hang ei le ei hoih kisa lel hiang ei. Man na sa uh hia? Tun ei teng bang group man khat kizaih ding ci mai ni. Group man khat bang kizaih leng a man hong tun teh koi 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 ci-in eimah kizong masa ve. Ei le ei kipakta lel hiang ei. Tua ahih ciangin hih pen Pasian hong muhna hi a, ei le ei kimuhna. Tua leh nang le nang kimuhna tawh thu kikhen ahi a, Pasian hong muhna tawh thu kikhen? Pasian hong muhna tawh thu kikhen. Tel maw? Muhdan nam nih om ei, na en vo. Hih lai-ah muhdan nam nih. Hong en vo. Hih bang. Sa. Hih bang. I ke ci sam di nai ve ua. Ek na cu ta nam tong paipai ve. I ke ci leng nam lo zaw deuh ai ve. Hi bang? A i ke bel thei maw? Thei mah lo dia company vive. Tua leh hih i ke pen namtui a ya namsia. Tua a namsia pen a van a ya a koi lai a namsia. A koi lai a namsia. I nak ah. A namsiatna koi lai a namsia a? Bang e? A omna. A omna om loh teh. Na en dih uh. Hih i ke pen kuan mu hiam cih leh mi in mu. Mi in a nei ette namtui ci maw namsia ci? Namsia. Tua leh a nuai ah khat in mu leuleu. Kuan mu hiam cih leh uipi in mu. Uipi in a muhte namtui ci maw namsia? Aman lungdam bawl an sang tha ngah zaw hi lai. Namtui. A van a kibang na. A van a kibang na. A mu bangzah pha? Khat in bang ci? Khat in bang ci? Italia. Tuni a na nuntakna tua bang lian ahi ve. Hih nang nuntakna pen Pasian in namsia ci, nang le nang in namtui kisa. Tun zong no le no namtui a kisa na hi ve ua. Zuih zawh loh khat zong nei lo. Upmawh sang kihoihsak zaw lai cihna hi. Italia guai. Nang le nang namtui na kisak lai-in Pasian hong muhna khat om lai hi cih na tel ding thupi ahi ve. Tua hi ciangah na tel dingah ei le ei kimuhna tawh thu kikhen ahi a, Pasian hong muhna tawh thu kikhen. Tua manin mi lakah kam na pau ciangin nang le nang kimuhna tawh kampau ngei kenla, Topa muhna tawh kampau den ta in. Amen. Amen. Nang le nang kimuhna tawh kam na paute a tamzaw pen kihoihsakna piang ahi ve. Kisepsakna piang ahi ve. Kipiakkhiat zawhna pau den. Upa ka sep zawh kum tua zah. Sunday school lam bang taktak bel kei om kei leng. Tua zan nang tawh vai kihawm na sak hang, na sih khit teh amau a pai a pai dih le lai ve. Nang lo a piang lo dan dih khong na sak mawkmawk le maw, nak zumhuai lua. Sia Khoi Lam in ah pawlpi bang pen bang tawh gente hiam cih leh laika tawh kibang ci ahi ve. Laika thei ang mataw. Tua laikate pen bang ci ta, amah a pai a pai mate. Ahite pen amau gei a tun ciang tuak. Khat kahto pai. Pawlkhat tuak, pawlkhat kahto pai. Pawlkhat tuak, pawlkhat kahto. I pawlpi tua tawh kibang ahi ve. I pawlpi pen amah vantung gam dong a paipai ding ahi ve. Tuni-ah a tuang teng pen na geih song uh a tun cianga tuak ding. Mi siangthote paina ding lampi in tuak ding. A kitel hia? Tuate a suakthakte kahto zel ding. Tuate na paipai dingin a kumcin ciangah amau zong na tuak ding. Tuate a suakthakte kahto zel ding. Vantung gam dong pawlpi a paipai ding ahi ve. Tua hi ciangah pawlpi khawng pen Pasian tawh a paipai hinah, nang lo a a piang lo dan dinga tuat thapai lo ding. Panmun deih a nuak zawzen bang om ahihte zong khiat zel ding e. Kilaih diamdiam ding. Na tel dingah nang le nang kimuhna tawh thu gengen nawn ken. Ei le ei bel namtui kisa den. Hawmthawh bang kihau lele maw? Kei bang Bowling Green ah gen khin ing inah zong lawmten online ah hoihtakin ah na na khahto in. Tua Evangelist Conference bangah kei bel meeting tam tut man keng inah an vai khempeuh kei tavuan ahih ciangah in ka sai-ah 400 bangin hong ne mawk ahih ciangah tua teng buaipih in a tentan taktak a bel kei dak man mel keng in. Ahi hangah haivai ka sak pianpian pen bang hiam cih leh Sia Do Khup in ah ko pulpit lamate zong nong hawmthawhna uh le nong gen nop uh a om leh suakta tak kigen thei ei a cih leh a gen nuam khut lam ziahziah maw kai ve lawmte. Upmawh sang na kihawmthawh zaw dan ahi ve. Kei ngaihsut dan tawh kituak vet lo. Ken pen bang ngaihsun ka hiam cih leh tua pulpit mai-a ten a ne chat nei mah inteh. Ahi hang ei ma pekpek a a taite ahih cianga. Hi lo hia? Ei ma pekpek a a taite ahih cianga ken pen bel amau hawmthawhna thugen dinga khut lamte bel hai a sa mahmah ka hi ve. Ei bel upmawh sang kihawmthawh zaw tek pian maw kei. Bangzah taka pawlpi a dia teng tul teng za na piak hang a kikhawm ngei lo pawlkhat in hong hawmthawh veve hi ei. Tua pen bang hang hiam cih leh ei le ei hoih kisa tek. Ahi a le, ahi a le. Sia Kam Haute, Sia Pau Lian Mungte, Sia Do Khupte. Tun kei zong no kiangah kong tun pat hang i khamtungah kei gim kisa mahmah ta. Kum 10 bang ka tai hi ve. Amau pen ei ma pekpek a tai hi lai ai. Khetawng tawh a pai ngekngek uh hi ven. Ko zong vam le ga ciang lap lai ci leng. Amau huna bel baih lo dia hi ve maw? Tua pen nong hawmthawhna uh a gen nuamna om uh le a cih cianga khut bang kilam zangzang phial maw? Tua a lamte khat vei zong a pai lo vive. Mihing limlim pen ei le ei hoih kisa. Mi khempeuh hawmthawh na tel ding thupi hi ei tua. Pasian mit tawh ki-en ding. Pasian i muhna tawh kampau ding. Gamta ding. Hi mai ve aw. Amen. Amen. Khat hong gen suak vet ning ei. Hih khawngah thu i gente mun tampipi zel aihte zong thupi sa lel. Inn ah i tapkual khawng i awtaw thang kuaman la za ken ci. Hih khawng pan kam khat gen leng mi tampipi in za aihte. Khat hong gen ning ei. Tun i siapite bang pen tua evangelist conference banga pen bang hiam cihleh i siapite kiangah kigen. No khamtung gam nong pai uh cianga teng 30 teng 40 lo tawh khulseih kibawl thei kei nong cih uh hong khiam thei lo ding na uh hiam? Kici ziahziah ahi ve. Tua ciang kammal a pian theihna hong gen ning ei. Kei zong tampi tak tuak kha ing ei. Hih pana no na pawlpi uh hitaleh, na khua uh hitaleh vei na hih ciang uh a sponsor hong sem. Tua na khua pawlpite uh hileh, na khuate uh hitaleh, pawlpite in hitaleh ko hong cial. Gentehna no i sponsor pen teng 40 bang na khak. Ahi hang amau ko hong cialteh a val teng pawlpi van khat deih hang ci-in saibeng pia kang pia hi ve. A kitel hia tua? Saibeng pia kang pia hi ve. Na tel uh hia tua? Saibeng kipia dan hang pia. Tel lo. Sai thei maw? Tua saikhawiten pen a sai na a sepsak nopteh beng neucik khat tawh zaw le a sai in ei pau thei aih cia maw? Hih singluang hua lai-ah na koih zawh le hih beng hong pia ding ci. Tua ciangah a sai in a thatang neih zah a koih phei in tua ciah beng neu khat pia. Tua pen sai beng piak kici ahi ve. No hih lai-ah teng 40 bang nong khak uh pen i gamlamah pawlpite le upaten na humcip lian in ko hong cial cianga sai beng piak ang pia. Ko mitkaw lianga khitui naptui tawh na sem in. Ahi hangah amau pen a val zahzah pawlpi van khong na deih aih cianga no i piak zah a langlang ko tung kizang lo. Tua khong ko thuak mun mahmah kai ve. Ko tuate bang na ci ko hiam cileh khulseih puaisa. Tua khulseih puaisa khong a tam luat ciangah i siapiten na sa a, sponsor na neuh le na neih zahzah ngap ko sem ding a ci uh ahi ve. A khial hi tuan lo tua zong. I gam lungtangte en thei lo veih cianga a pai lo tengin na tutmun pan uh a na utna nuam uh ang ko mawk. Ei, khuakhat khit khuakhat dauhsiau a tai eih cianga i aw bei leh ka thugen ding teng nang va gen in cia lai-a mi ap theih lah hi lo. Kigim mahmah aih cianga mun khat bang pen khuazanga sun an vak zihziah ding. A budget zah zong gamdang pana hong pai i theih. Gamdang sponsor ci i len phei tak leh a mipi khempeuh sun an khat vei zong a vak gen thadau a, niangphansal le thangkhuai pum bek pia. Ui man hi lo. Kal khat na i sep pen saseh khat zong pai lo. Aih ciangah ko ka group teng uh a angip sum kidong in ko le ko a saseh khong la. A budget kithei ahi ve. Tua dan khong i gam a tam luaih cianga speaker-te bekbek kimawhsak. Khamangthang vei nawn kei uh, sum bekbek gen peuh ci mawk. Ko tuah zah tuak leucin ko sang no gi kei zaw lai nuta. A ci nuam kai ve. Tua ih ciangah i tel dingah ei le ei namtui kisa den. Idea? Idea? I mai-a paisate khong pen zahtak cih gen thadah hawm thawh den. Ei le ei namtui kisa. Bangmah i sep zawh lo hang, bangmah i piakkhiat zawh lo hang, ei le ei namtui kisa. Ahi hang na tel dingah Pasian hong muhna thupi hi. Huan a phong aw lo. Aw, a ngap lo maw? A ngap lo pian. Ok. Khai leh Pasian hong muhna en suk ni leh. Hong zui ua leh, Roma a lian 6, a neu 16. Mi khat peuhpeuh thumang dingin a khut sungah na va kipiakkhiat uh teh, a thu na mante sila na hi uh hi. Na ngai uh. Kei za lei dingah ka pai le bang sila? Zu lei dingah ka pai le bang sila? Kitel mah tawh. Tua leh na ngai. Kei a sila ci leng amah pen kei a dingah ka topa. A kitel dia? Kitel mah tawh. Tua khat. Hong zui leuleu uh. Peter nihna a lian 2, a neu 19. Mihing pen a hong zo peuhpeuh i Topa hi. I Topa pen kua? A hong zo peuhpeuh i kua? I Topa hi ziau. Ai dia. Kitel maw? Tua le hong ngen ua le. Hong ngen uh. Kal khat ah ni bangzah om? Ni sagih lakah na gilpi-a dia ni bangzah na sem? Ni sagih lakah na gilpi-a dia ni bangzah na sem? Ni guk. Pasian a dia ni bangzah khen? Ni khat. Tua ni khat nangawn nai bangzah? Nai 1 pan? Nai 4. Tua lo khempeuh kua ding? Gilpi a ding. Tua leh na gilpi in hong zo zaw ahi a, Pasian in hong zo zaw? Gilpi in hong zo zaw ahih teh, tua leh hong zo peuhpeuh na Topa ci ven, na Topa pen a nungta Pasian ahi a, na gilpi? A kitel dia. Hei, na gil uh na len uh a le. Na len uh, na vek uh na gil uh na len uh. Na gilpi uh na len uh. Na Lai Siangtho khial la na Topa na len uh. Man maw? Hong zui ua le. Kei pen a hong zo peuhpeuh ka Topa hi a, kal khat a ni sagih lakah ka gilpi a ding ni guk, Pasian a ding ni khat, Pasian sangin ka gilpi in hong zo zaw ahih manin ka Topa pen a nungta Pasian hi loin ka gilpi ahi hi. Kitel ei mate. Na Topa koi? Hiah ci ve. Hiah. Na Topa koi? Na len lai ua guai. Tuni na theih thak ni uaih te maw, na len lai ua. Hong zui ua le, Topa aw, kei tawh nong Emmanuel hi. Sa, sa. Lau kei aw boih. Na Topa nang tawh om khawng. Hi lo hiam a tepi. Nang bang na Topa gol tak e. Mawk peuh. Nitakte sawlu khat sau. Topa lian hi. Na khempeuh uk khin hi. Note pen a hong zo peuhpeuh na Topa hi. Na gilpi in hong zo pen ahi ve. Hi lo hia? Pasian sang na gilpi in hong zo zaw ve leh. Tua ahih ciangin note Pasian pen a nungta Pasian hi loin gilpi, tendo phaya di wan baih phiti. I pawlpi min na thei uh hia? Baih ci a tin daw. A sau deuhin bangci gen ding hiam? Baih ci Zomi Nichin Christian. Tendo phaya di wan baih phiti, lugu nai daw a ya di lui takhen phiti, mihing pen a hong zo peuhpeuh a Topa hi. A kitel hia? Tua ahih ciangin i gilpi in hong zo pen ahih manin i Topa pen i gilpi. Pasian in note pen gilpi silate hi uh teh. Kikham i sak se kei o. Gilpi sila. An nek ciangin pakan khat val ne maw ne lo? Ei. Pakan khat val a ne khempeuhte kuate hiam cih leh a Topa adingin a citak nasemte. Hi mah lo hiam a te lawm? Guai, khatvei Topa na len lai vu. Hong zui ua le, Topa aw, 12 le a lang ciangin na na ka sem ding hi. Dente Topa na sem ding. Pawlkhat bang citak lua, khawl thei lo hi sawseh. Lunghimawh kua kham lukhu ngah nu ci. Kei lo ngal pasian dang bia ken a cih lai-in pasian dang bia maw bia lo? Topa dang nei maw nei lo? Pasian sangah thupisak zong nei maw nei lo? Nei ahih manin hih thukham pen zui zo maw zui zo lo? Leuleu. A tu ma minute 5 zui zo ma. Tuna zui zo lo. Ci le. Ke, a nuai-ah paisuk ding. Pasian min zangkhai ngaihsut ken, ka zangkhai ngaihsut kei uh hi. Hong gen ning guai. Milim biaten Pasian a biak uhte hih tutphahte tungah tu na? Tu lo. A ihmu na mu ngei uh hia? Tua milim biate ihmut kawma kun ngaungau cih dan na mu ngei uh hia? A ihmu taktak Khristiante bek hi ei. Ei a bel independent. Ihmu hi tia. Ko pawlpi bang khatvei out te. Ka upa pan chairman sem, tunte cipang nuam a om leh ci. A cih leh khat in teci pang tawp thei lo gengen ahih ciang chairman pa na ihmu hi. A teci pang pa man ciang phawk nawn lo. Ihmu suak in mipi pan khat leng to, tho, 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 lawmpa man hi lo maw? Tua a va phot leh, sumpi ka dong nai a le. Khristiante Pasian zahtak dan hi ve aw. Milim biate tua ci lo hi ei. Daw Aung San Suu Kyi nangawn kun ngeungeu. Maw taw. Aina le. Aina. Tun ei lam bang bel a zat dan siam ei ve. Pulpit tungah kuamah tu nawn loin maw taw. Hih lamah kitu in, a hun zui-ah kikahto in, i lusuk hang kithei lo nong ai. Nidang lai-a i pu i pa hun lai-a bel hua lai-a a gilkah dana kigual deuhdeuh hi veng maw? A talkolh tata tu zaw lai. I pu i pa hun lai-a pulpit tute a lusuk uh cianga, a lusuk keng cih mipi a hilh dan ahi ve. Pulpit tungah tu phiuphiau in. A khe in lusuk keng a ci lo. A hin bel lusu taktak keng. A lipawt pe dan. A yang la hi la hi ci ke. Ei Khristiante lo ngal bel a tamzaw in Pasian bel zahtak sa hi. Ei a bel hong kihehpihna lian lo mahmah in uang zat pian hang ei. Ai a le, ai a le. Tua manin hih Pasian min zangkhai ngaihsut lamah pen ei pen thanem gige maw kei ve maw? A diakdiak a zan nitak a kong gen bang pen bel kong cih taktak ahi ve. I minte khong Pasian piapia nawn dah ni. I lungtang pia ziau ni. Amen. Tun i tate bang a Jesu nangawn pian suh tawh pan zawzen. min nangawn suh tawh kipan hi zawzen. Sian tawh panin i sanggamte zong tua ci mawk ahi ve. Sanggam Falamte bang gentehna-in Lal Siang Lian, Lal panpan maw? Van Biak Mawi, Van panpan. Biak Than Mawi, Biak panpan. Amau tua ci ahi. Ahi hang Pasian in bel Lai Siangtho ka telkhialh kei leh na min uh hong pia un ci ngei lo hi. Na lungtang uh hong pia un ci. Amen. Tua ahih ciangah hih lai-ah Pasian min pen zangkhai ngaihsun maw, ngaihsun lo? Ngaihsun. Milim mai-ah kun ken, ka kun kei uh hi. Efesa a lian 5, a neu 5. Ei milim mai-ah kun i cih kuate? ဒီခန်းမှာကြွရောက်တဲ့လုပ်သားပြည်သူအပေါင်းတို့ခင်ဗျာ Na za ngei uh hia? နောင်မှာပွင့်ရမယ့်အဓိပ္ပာယ်ဘုရားကိုဘုရားရှိသတည်း။ Tadu, tadu. En tuate milim bia a ci ei ve maw? Kei bang Kham pana ka zin papiten thei lo ahih cianga, tadu a cih pen thei lo ahih ciang, tuate a bang capi salpi to tak sadu ci ngaungau ei a. En tuate milim bia ci hong zui uh o. Efesa a lian 5, a neu 5. Pasian in huaihamna, milim biakna zahin kih hi. Huaihamna pen milim biakna zahin kih maw, kih lo? Huaiham ei a, huaiham lo? Huaiham ei manin milim bia tawh a degree kikimsak hi. Sabbath ni siangthosak in, ka siangthosak uh hi. Na ngai uh, Sabbath tang ing a cite zong Sabbath thukham taktak a tang zo om lo. A tabaw taya bek ahi ve. Sabbath thukham taktak pen bang hiam cih leh, nitum khat pan nitum khat dong mei khusak lo ding, zin pusuaksak lo ding, zin tungsak lo ding, theipum sang a gikzaw van dom lo ding, tai khat val lam pai lo ding. Sabbath thukham ahi ve. Gentehna tuni ei teng Sabbath tang hi lehang, nong kikhopna uh tai bangzah pha? Tai bangzah pha? A tai 10 a pai ahi ve maw? Tua ahih ciangah Sabbath thukham palsat maw, palsat lo? Palsat hi ta ahi ve. Sabbath na tan nop taktak le kikhawm lo ding hi zaw ahi ve. Inn a tu khinkhian. Tai khat val lam pai lo ding ci ven Sabbath thukham ah. Tua ciangah theipum sang a gikzaw van dom lo ding ci ven. Sabbath tang dinga pai-a Lai Siangtho na tawi le theipum sang gikzaw man. Sabbath tang zo kuamah om lo. I telsiam hia? Nu le pa zahtak in, ka zahtak uh hi. Ta nei khempeuh khut lam ni. Ta nei khempeuh khut lam ni. Na khe nai kei uh, na lam uh, na khe nai kei uh. Hong dong ning ei. Ka tate a suah a kipan tuni dong kam khat zong ka heh, ka thangpaih, ka hat nadingin a gamta om ngei kei a ci tengin hia. Hong hehsak zel maw guai? Hehsak zel maw? Hong zui uh o, tua pen a lamdang hi kei. Sakhi a pi san, a no san. Kitel ei khia uh. Nang zong zahtak lo na hih ciang na taten zong zahtak lo hi ta. Kitel sukha thatei mate. That ken, ka that kei uh hi. Hong zui uh o, Johan masa a lian 3, a neu 15, na muhdah leh that zo. Na muhdah leh bangci? Zan ni a i gensa maw? Na muhdah peuhpeuh si pahpah leh luang bangzah i that tam? Luang bangzah i that tam? Hong en uh o, hong en uh o. Ei pen ZBCM hi veng maw? I siapa it maw it lo? It maw it lo? It. Tua leh i siapa in Nipi ni thu gen a ding pheuphau ci leng, na mitthal tang hi henla, na muhdah simin a leng zeuhzeuh hileh, pulpit a siapa tuk ngei kenteh cih a mah kha na pia ngam na mu hia? Om dia? Om la. Hun zat khat a nga vei bang a tuk mel zong i thei lo. A nuai pana den don khawl thei lo. A zak nop loh loh tawh. Tua hi ciangah i muhdahna pen mihing sungah om aina. Tua hi ciangah na muhdah leh that zo. Angkawm ken, ka kawm kei uh hi. Hong zui ua guai, Mate a lian 5:27, 28. Zui di, zui di, zui di, zui di, kei hong zui di. Mate a lian 5:27, 28. Mawhnopna lungsim tawh na et leh na lungsim sungah na mawh zo hi. I lungsim sungah hoih si cih om a hia om lo? Tua hoih si tungah bang pai? Limci tei. A tua gan bangah nek dih lai lo. Mihing takpi limci ci. David kumpipa bang limci a sa bek hi lo in a cil phul lai. Tua val gel leng kitel lo khante tua cih mai ni. Gu ken, ka gu kei uh hi. Hong zui vo. Malakhi a lian 3, a neu 8. Ka neihsa sawm a khat leh ka biakpiakna nong guksak uh hi. Bang le bang guksak? Bang le bang guksak? Sawm a khat leh tu zingsang nai bangzah kipan ding ci? Nai bangzah kipan? 10 le a lang. Nai bangzah guksak? Biakpiakna gute. I telsiam hia? Sawm a khat pia hia pia lo? Ngaih kei te hia. Sawm a khat pia maw pia lo? Kim maw kim lo? A kim lote a bang cite, gutate. Tua ahih manin Pasian neihsa sawm a khat le biakpiakna nong guksak uh hi. A kitel dia? Khat hong gen ning ei. Na sumte sawm a khat manmanin na pia zonga na piak loh khat om hi ei. I hun. Topa Jesu in ah a hun nangawn sawm a khat pia hi ve. Kum 30 a phak teh a pa adinga kum bangzah pia? Kum 3. Ahi na, tua pen sawm a khat ahi ve. A kitel dia? Jesu in a hun mahmah nangawn sawm a khat pia ahi ve. Tu nei, nu nang kum bangzah? 50. Na hun pen sawm a khat a pia ding hi lecin kum bangzah na piak kul? Kum 5 na piak kul. Tua pen sawm a khat hi pan ahi ve. Jesu in kum 30 ah kum 3 pia. En i hun pia lo. Tua ahih manin gutate Lai Siangtho in hong ci. A kitel dia? Thukham zui zo maw, zui zo lo? Zui zo lo. A man lo teci pang ken, dena hih teng khempeuh zui zo lo pipi, zui zo mah na ci uh zong a man lo teci pan na. Deihgawh ken, gen na vet om lo. Numeite bang kikhop tuahte, tuni thugen tha na ngahna ci leng amau tua mahmah a lungsim a om lo. Pau mahmah kawh, ka mai-a nu nik tente ahi ve ka deih. Zuih zawh nei maw nei lo? Dena na kihoihsak teng ko tung a tung. Khat zong na zuih sawm lo. Tua hi ciangah hih thukham zuihna tawh Pasian mi suak maw suak lo? Hih khawngah kah sawm kei o. Ke taktak ding na hi. Tua ahih manin na tel dingah hih lai-a Satan mi panin Pasian mi suah theih nadingin thukham zuihna tawh Pasian mi kisuak zo e a, suak zo lo? Suak zo lo. Tedim labu khat sa dih ni ei. I Tedim labu pen gupkhiatna na man mahmah maw kai ve. I saksak hang zong i tel lo om lai hi ei. Tedim labu sa zel hang mate en bel. Sa zel. Oh, amah a tuiphum gimnam khat hi sam ei cianga. Sia Thang Khan Thawn in, tulai-a tuiphumte lah Tedim labu vanlai pana amau a dia kituamkhiat dana buplak. A ezite lah Tedim labu awlmawh lo, tualsuak la teng sa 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 san. Tedim labu pen thei nawn mel lo ahih cianga, eziten Tedim labu sa leh a solfa kei leh a mal khat zawzaw val. Eziten Tedim labu san, kei hong hon, ka Pasian aw, a cih dih pen a mal tel nawn mel loin upmawhsak phei in, kei hong hon, ka Topa zei. A zei tawh man lian dan. A solfa bei. A mal cing lo. Ke, Tedim labu khat sa dih ni ei, na en dih uh. Ka khut in ka sepna tawh thukham deihna cin zo lo. A kitel dia? Hahkat den zo mah leng zong tawp lo hi. Tui luan hang zong mawhna kiphel zo sam lo. Khawl. Ka khut in ka sepna tawh mawhna kiphel zo a, phel zo lo. Hahkat den zo mah leng tawp lo khitui luan hang zong mawhna kiphel zo lo. A kitel hia? Ka khut in ka sepna tawh thukham deihna cin zo lo. Hahkat den zo mah leng zong tawp lo khitui luan hang zong mawhna kiphel zo sam lo. Na telsiam uh hia? I Tedim labu khong hoihtak lungngai leng pen salvation na man mahmah ahi ve. In bel i sak cianga ngaihsutna tawh sa loin sa ngengngang pong maw? Thukham deihna cin zo lo. Hahkat den zo mah leng zong. Hei, ci sa. Phial mawk. A tua bang dan a kitel zo mahmah lo e. La dawng khat bekbek nai lang sa zaw ze. Sapang puat ka ya kai ngeingai. Tua dan dih lo ai ve. Hih setset dih. Kei bang hih bang bel, tua la bang dih bel, rap la tawh zong a kingai hi a ci kei. Ka khut in ka sepna tawh thukham deihna cin zo lo, hahkat den zo mah leng zong tawp lo khitui luan hang zong mawhna kiphel zo sam lo, ting, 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 ting. Na sia sa lo maw no? A tuai le zaw a lem ai vi. A no tun. Thukham deihna cin zo lo. Aktui valh lah bang zus. A tua bang dan ding hi sam kei ei. Lem na sau hia tua rap la tawh? Sa lai na. Ka neu a kipan request ka ngahna tua bek hi. Ka khut in ka sepna tawh thukham deihna cin zo lo, hahkat den zo mah leng zong tawp lo, khitui luan hang zong tu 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 tu. I khut in i sepna tawh thukham deihna cin maw cin lo? Hahkat den zo mah leng tawp lo, khitui luan hang mawhna kiphel zo maw phel zo lo? A kitel hia? Khai le i an nek nading khat gen lai ni. Hih lai ngen vo, an nek nading. Pawlkhat bang tei tuam zen ai. Pasian aw za bang lian sang. Kisik kikna gen dih ni. Marku a lian 1 a neu 4. Kisik kik leng i mawhna mai dia, mai lo ding. Lungdam ei. Voh la ni maw. Kisik kik leng ka mawhna mai ding hi, a ci tengin khut hong lam uh le. A lam lo teng dong phei ding maw. Dot ding lau mana la lap kul lo. Khot, khot, khat vei la, khat vei la. Ha? Kisik kik, ka mawhna kisik kik leng ka mawhna mai ding hi, a ci tengin khut lam dih ni. Na lam to zaiza ve uh bang. Lam ding maw lam lo ding? Sianggen pak dong nuam. Lam ding maw lam lo ding? Kisik kik leng ka mawhna mai ding a ci teng khut lam. Nang a lukhuat sawm a lam ding. Khia ua, khia ua, khia ua, khia ua. Lungdam e. Tua thu i tel mahmah kul hi e. Tua leh zan ni-ah themkhat ciah kik leng i mawhna i cih pen bang ahi a? Luahsuk. Bang tawh hell kitung? Na sepkhiat tawh hell tung maw, na luahsuk tawh? Kitel maw? Tua leh i hell tutna pen luahsuk hi ven maw? Tua leh i luahsuk pen kisik kik leng bei maw? Koi, koi. A bang ci kei. Lawm nang bang beh? Sote. Ok. Nang e? Zalang. Zalang. Ng pau leh. Nang na min bang? Khaino. Zalang maw? Ya. Khai pen, Khaipu pen, Khaipi pen, Sote maw? Hi lo ya? Tua leh, Pa Khaipi, Sote na hih pen na lamtawm maw, na luahsuk? Na luahsuk. Ahi a leh, nang e, Zalang na hih pen na lamtawm a na luahsuk? Na neu a na teel hi kei mate. Hi lo, na luahsuk maw? Amau behte pen a lamtawm hi lo in a luahsuk uh ahi ve maw? Tua leh, hih a luahsuk Sote pen kisik kik leh a bei dia? Bei lo. A bei dia? Bei lo. Pa Khai, Sote panin Zalang na suah nadingin kisik sin aw. Kap pongpong ve. Kisik cih nui cih bang. Tawmvei bek kap vi. Na suak nai a? Bangtan tung ta? Zahlang na suahna ding bangtan tung ta? A kingai a. Kisikkikna tawh luahsuk mawhna bei thei lo. Bang hang? I luahsuk hi ven. Hih lai-ah ka sote hih kisik luang cih bang tawh i sote hihna bei na? Bei lo. Kei naulak. Naulak ki-om hia? An nong vak nop leh na beh pang pai ngei tua. Kei hong kisik ni ngei leh ka naulak hi. Tulsa ZBCM ka pai. Ka beh khat om mai ve, na nong vak lo. Naulak ka hi, kisik lua hi. Kei naulak ut keng. Ka beh pan an lang vak sawm mahmah lo. Kei sote ut lua hi. Sote leng pakhai nong vak mah dih ve. Kisik lua kisa in ni tum dong ka kah hang ka naulak a bei na? Bei lo. A kitel hia? Tua leh na Satan mihihna pen na lamtawm ahi a, na luahsuk ahi a? Tua hanga hell tung hi lo maw? Tua leh na luahsuk pen kisikkikna tawh bei thei maw? Kawi, kawi. Na tel dih thupi ahi ve. I luahsuk pen kisikkikna tawh bei thei lo. A kitel dih a? Luahsuk pen kisikkikna tawh bei thei lo. Lungdam ei. Sote la kisuak thei kei in na pai mawk aw leh. Ok. Tua leh hih lai-ah la khat sa leuleu ding. En. Kisikkikna bek tawh mawhna kiphel zo lo. Na za ngeu hia? Ha? En un, hing ta un. Kisikkikna bek tawh mawhna kiphel zo lo. Kisikkikna bek tawh mawhna kiphel zo maw, phel zo lo? Tua mawhna a cih pen bang ahi a? Luahsuk mawhna. A kitel dia? I luahsuk mawhna pen kisikkikna bek tawh kiphel zo lo. Kitel maw? Tua leh kisikkikna tawh a mai thei khat om in tua hong gen ning ei. Nang hong pai leuleu leh. Hiah na ding uh. Na min bang ahi ta? Siamsen. Ken Siamsen hong kiu vat ning ei maw. Na heh kei aw, gentehna hi ei. Gentehna in kiu vat ning ei. Deihtakah ken phaksa kiu ding. Amah heh, a heh ciah kei a khial. Tua ka khialhna pen ka luahsuk ahi a, ka lamtawm? Lamtawm ahi ve maw? Tua ka lamtawm khialhna pen a mai nadinga ka kisik kul ahi ve. A kitel dia? Ka kisik kul in, aw, Siamsen hong kiu khai ngei, hong maisak aw, kisik peuhmah ngei. Ka va cih ciangin aman hi e no hong cih leh ka lamtawm khialhna mai. Ahi hang ka luahsuk pen mai thei maw, mai thei lo? Naulak hih bei thei maw, bei thei lo? Zomi hih bei thei maw, bei thei lo? Tuate pen i luahsuk hi ve. A kitel dia? Ahi hanga tu laitaka Pasian thugente'n ah, sanggam aw, na mawhna uh kisik kik un hong cih pen a gennop pen bang hiam cih leh, na luahsuk mawhna a mai nadingin kisik in a ci hi loin, na luahsuk mawhna pen Jesu hanga a mai khin pen na awlmawh lohna pan hong kisik in a kici ahi ve. A kitel dia? Kisikkikna pen kisam. Ahi hang tua kisikkikna in a sep pen luahsuk mawhna maisak thei lo. Ahi dia? Ahi dia? Khatvei na ngai lai. Tu laitaka Pasian nasemten na mawhna uh kisikkik un ci ven maw? Tua kisikkik un a cih pen luahsuk mawhna a mai nadinga kisik un hi loin, na luahsuk mawhna uh Jesu hanga a mai khin pen na awlmawh lohna pan hong kisik in. A kitel dia? Tua hi cianga kisikkikna in na sep pen luahsuk mawhna maina hi lo. I lamtawm awlmawh lohna mai, ahih kei leh i sepkhialh mai. A kitel dia? Tua ahih manin hih lai-ah lungdam ei. I hell tutna pen i luahsuk hang hi ven maw? Tua luahsuk mawhna pen thukham in maisak thei maw, maisak thei lo? Kisikkikna tawh mai maw, mai lo? Tel maw? Hei, kisikkikna tawh zong luahsuk mawhna mai lo hi. Ka khut in ka sepna tawh thukham deihna cin zo lo, hahkat den zo mah leng tawp lo khitui luan hang mawhna a cih limlim kiphel zo lo. Kisikkikna bek tawh mawhna kiphel zo lo. Kisikkikna tawh zong mawhna kiphel zo lo. Kitelsiam maw? Tua leh nang lam pan limlim a mawhna a mai nadingin sep theih na nei na le? Na gamtatna tawh kingahna, na kisikkikna tawh kingahna, thukham zuihna tawh kingahna, kingah lo ahih manin na tel dingah nang lam pan limlim a sep theih zang khat zong om lo ahih manin nang pen bang tawh kibang na hiam cih leh tui kia a cimawh tawh kibang na hi ve. Nang le nang i khutvanna tawh a nawl tung zo nawn lo. Ahi na, nang le nang thahatna tawh a nawl tung zo maw, tung zo lo? Tung zo lo. Nang pen a cimawh tui kiapa tawh kibang na hih manin na suahtak theih nadingin hong honkhia ding mi khat kisam hi. Amen. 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 I suahtak theih nading bang kisam? Hong honkhia ding mi khat kisam hi. Gumpa kisam hi. Nang le nang na suahtak zawhtakin gumpa kisam dia? A kisam dia? Honpa kisam dia? Tua honpa kisam bang hang? Ei le ei suakta zo lo. Ei le ei a nawl tung zo lo. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua manin ah bangzah taka i kihoihsak zongin Topa in ei hong muh dan pen koi dana hong mu hiam cih leh, hih lai-ah i man dan khat suai pong leng. Kei bel pachi tama bel hi keng ina maw, cih pong ni. Kawlgam pana pai aihte taih pong silhsak pong leng maw? Ok. Hih lai-ah na khut. Hih lai-ah na lu pen Pasian in Isaiah lian 1 a neu 15, na mit ah Peter nihna a lian 2 a neu 14, na kam ah Roma a lian 3 a neu 14, 15, na lei ah Jakob a lian 3 a neu 8, na lungtang ah Piancil a lian 6 a neu 5 le 6, na khut ah Isaiah a lian 1 a neu 5 le 6. Pasian in nang hih dana hong mu lel ahi ve. Bangzah taka na kihoihsak hang. Hih lai-ah thukham tawh Pasian mai mu lo, gamtatna tawh Pasian mai mu lo, kisikkikna tawh Pasian luahsuk mawhna mai thei lo ahih manin, Pasian in nang pen koi dana hong mu hiam cih leh, note lu pen meimanai a kisal lo tawh kibangin kong mu hi. Bang hang hiam cihleh na ngaihsutna uh, na khuak uh sia lua hi. I khuak sia lua ahih manin na lu uh pen meimanai a kisal lo bangin ka mu hi. Note mit pen a etna khempeuh mawhnopna tawh kidim den hi. Na kam un zuau phuak a, na kam uh tawh mi na that uh a, na kam uh tawh zuau phuak, na kam uh tawh mi gensia, na kam uh tawh mi that uh teh. Na lei uh pen gulgu khauhte sangin khauh zaw hi. I lei pen bang sang khauh zaw? Gulgu khauhte sang bangci zaw? Numeite lei letmat bangzah pha ci ai ta? I lei letmat bangzah pha numei ta? Pasal ta sang numeite lei sau zaw ci. Numeite lei pen siavuanten a ciaptehna ah letmat sagih pha hi. A lei uh pen om khong thei loin tang, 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 tang ahih manin numeite pen ni khatin kammal mal bangzah pau zo hiam cihleh mal 20,000 val pau zo hi. A kam uh tam lua ahih manin mukmul po zo lo hi. Siavuanten ah pasalte pen a sih le a sih loh a theihnop ciangin a lungtang ngai in ah, a lungtang a khawl leh si ei ci-in ah a tipiuh confirm. Numeite ciang pen a sih le a sih loh a theihnop uh leh a lei en. Bang hang hiam cihleh a lungtang a khawl hang a lei khawl nai lo ci. Tang, tang. Topan tua dan a hong mu hi. Na lungtang pen ganhing sangin siahuai zaw hi. Na khutte uh nong lapto hangin note biakpiakna kong sang kei ding hi. Bang hang hiam cihleh na khutte uh sisan tawh kidim hi. Tua ahih manin Pasian mai-ah hoihna nei maw nei lo? Hoih ei a hoih lo? Hoih lo. Ken hoihna khat zong ka nei lo a cihcih pen hih teng a tel lua ahi ve tua la phuak. En hoihna khat zong nei lo. Tua ahih manin Pasian mi i suah theih nadingin na gamtatna, na thukham zuihna, na kisikkikna in sep theih zang khat zong nei lo hi. Tua manin gumpa a kisamte hi hang. Halleluiah. Tel hang maw daw. Tua teng ci ni na. An ne ding. An ne khit ciang kipan kik ding. Idea. Okay. Ken an kuang a di lungdam kohna nei ning maw. Vanglianpa Pasian, tuni na kammal pulak ung. Hih ciang nong tonpih nong zawhpih manin lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian aw, na kammal in ah na mite adingin tel theih le Kha Siangtho nasepna in Topa ka kha mit uh, ka kha bil uh hong hon hen la. Pa Pasian, na kammal hangin a thakin ah Topa nangmah kong tel muhna uh piang ngiat ta hen. Topa, tu sun in ah nong vakna ante ka nek uh ciang zong taksa lungsim pumpi kha damna le hong luankhiatna Topa pawlpi a sem a bawl khut le khete tungah na thupha om ngiat ta hen. Topa, a ne a dawn mimal kim adingin nangmah itna, nangmah Topa kong tel muh semsemna uh piang ngiat ta hen. Nong zawhpihnate lungdam ko-in nong vakna ante hang hehpih phatin Jesu min suangin ah ka ne ding uh Pa Pasian. Amen.